with us? Hello, Ben. Dere chwara. Yn yr ardd. Ydyn ni'n barod? Ydyn. Chi'n chwilio yn y gwair hir. A ti'n chwilio o'r awyr. Hysht! Sorry. Un. Dau. Tri. A banta ni. Gofalus. Helo, Seren. Beth mae Ella a Harry yn ei wneud? Hysht! Ni'n chwilio am deigr. Sorry. Wyt ti wedi gweld un? Ddim to. Ah! Tiger! Gallwch chi ddod allan nawr, chichdau? Ond rhedai si mewn ni. Fi! Mae hwnna'n hwyl. Ydy, mae chwarae jungle yn gym dda iawn. Mae gen i gym arall i chi chwarae nawr. Eich hoff gym? Gym y geiriau! Dewch i chwarae dy ni! Barod, mae gen i air a byda newydd. A rhaid i chi ddefalu sut mae'n edrych. Y gair ydy brwyn. Brwyn, brwyn, brwyn. Dyna air hyfryd, ond sut mae brwyn yn edrych? Hoffwch chi gael clyw? Hoffwn i, Ben. Mae brwyn yn blanhigyn tal. Dwi'n dal drych. Dyw hwnna ddim yn deg. Dewch ma. Pwy yw'r talent y Ben? Fi! Harry ar hyn o bryd. Hwre! Allwn ni gael clyw arall? Mae brwyn ni'n tyfu mewn llefydd gwlyb. Ww, dwi'n dwlu ar lefydd gwlyb. Ble chi'n meddwl cael ni o hyd i'r brwyn ni te? O'n i, glan y môr, bain wlyb yna. Ydy, ond mae brwyn ni'n tyfu mewn dŵr glan. Nid dŵr hallt fel y môr. Beth am yn yr ardd? Mae pwll fyna. Oes, ti'n iawn. Gall brwyn ni dyfu mewn pwll, ond nid dyna ble mae nhw heddiw. Ydy'n hwng hefn glad? Mae llawer o lynoedd ac yfonydd fyna. Ie, da iawn, Harry. Hyrê! Da, Aberdâr! Mae'r Aberdâr yn meddwl, dawn nhw hyd i'r brwyni yng nghefn gwlad. Ond pa Aberdâr yw'r un gorau i ddod o hyd i'r brwyni? Fynd? Fi? Ti'n dwlu?
mewn llefydd gwlyb? Harry sy'n dwlio'r lefydd gwlyb yw'r abadad gorau i ddod o hyd i'r brwyni. Dwi'n neidio â chami, a dyma fi'n llami! Dyma fi'n mynd! Hup! Ben! Dwi yma! O, cor mod hyfryd na! Abertobi-di! O, Harry! Dyma le gwlyb hyfryd i'r brwyn. Ond tybed ble mae nhw? Splash! Beth oedd hwnna? Ben! Hwn ffrind newydd i! Mae hyden! Ond doedd e'n ddim help gyda'r brwyn. Na, Harry, nili ddŵr yw hi. Lodyn sy'n tyfu yn y dŵr yw e. Mae'r brwyn yn dal. Ti'n cofio? O, ydw. La la la, la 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 la. Mae fel bod nôl yn y jyngl. Lawr a fi to. Mae nhw'n dal iawn. Mae nhw'n tyfu mewn lle glif. Fydw mae'r brwyn? Ie! Da iawn, Harry! O, maen nhw'n gwneud sŵn siffrod hyfryd. Dwi'n hoffi'r brwyn ni. Wel, dyma'r gair oedd yna o hyd. Y gair yw brwyn! Ac nawr mae'r gair yn rhan o myd. Ba-ba, siwbi nhw. Rhywyr tro hyn. Dwi'n nôl yn y llyfr. La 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 la. Cut i'r teigl. Aber dwi di. Shhh. Pais di ddama. Harry, ti nôl. Cys i amser gwych. Yn gyntaf. Ie. Gwyliais am y brwyn yn y llyn. Ond wedyn, cys i bensiad gan rhywbeth. O, na. Beth oedd e? Mae hyden! Roedd e moyn chwarae mig! Fel hyn! Pinch, pinch, pinch! Wedyn, nes i nôl o dan y dŵr i chwilio am y brwyni. O'n nhw yna? Pan ddes i lan at wyneb y dŵr, roedd rhywbeth ar fy mhen, yn edrych fel het. Het? Nid brwyn oedd e te? Na, Lili ddŵr fach oedd hi, blodyn pert. Maen nhw'n tyfu ar ddŵr llyn. Gawn ni hetiau hefyd. O, sefwch fyna. Ta-da! Diolch, Harry. Perffaith. Ond beth am y brwyn te? O, es i o dan y dŵr eto. A phan edrychais i lan? Ie, beth? Roedd planhigion tal yn mhob man. Roedd e fel bod nôl yn y jyngl. Nhw oedd y brwyn ni? Ie. Cwnnw nawr. Tew, maen nhw'n gwneud sŵn siffrod hyfryd. Aber dwi di! O, maen nhw'n feddwl iawn. O, Belfyr Ela. Da iawn, Harry. Fyddys di o hyd i'r brwyn. Rydych chi'n abadas a'r ferchog. Cawson ni hwyl heddiw yn dofe. Do, wir! Mae'n awfed greithwyr fan ddi gan son sbri. Hwne! Diolch mwy i'n chwarae ni ym mhnewch da hi. Abedas, abedas. Dar
fawr, Seren. Hwyl fawr. Hwyl fawr, Ela. Hwyl. Welwch chi cyn hir.